Hello viewers, aji tu video ekta notun loi kena ahi ase. Mati ekdum bhal la emergency bika ase, etu pra etu ke loi kena apni khan ke dekhai dibole ase. Sabi thik etu Khekya Wednesday bazar enka ase. Aro etu la next te enka gate ase. Etu Wednesday bazar laga next te gate thaka tu enka ase. Etu gushi kena ite mati etu emergency pra bika ase. Total tu 9 bighas ase. Pani kheti 5ta bigha thakibo aro 4 bigha tu pahar la thakibo. Bhal pra bika ase dei. Etu mati asking price tu 9 bighas ase, to square feet te 75 ase, direct malik logote negotiable ase. Kote ase koile tu under Khekya village te ase. Aro etu mati tu four lane pra 5 minute lagibo mati te ponchibole. Direction tu enka ase, four lane pra Khekya bosti. Rasta tu ite pra jabo enka kuri kena. Rasta tu duita tinta ase, ifale pra jaise koile 5 minute drive. Aro Kushabil side phale pra Lotovi jai kena Zikhe enka jaise koile tu 15 minutes lagibo. To abi mati khan, pahar la mati khan tu enka ase. Phale enka dikhi ase. Bazar tu enka. Bhitor pra saise koile enka ase. Bazar tu etu ase. Aro mati tu etu ase. Sai. Si, ghor khan bi enka banai kena ase. Light khan bi eku digdar nahoi. Light sob connection ase. Pani khan bi sob thik thak ase dei. Filter khan bi bhal pra banai kena ase sabi. Pani bi enka bhal pra boring kuri kena ase. Mati tu ekdum chakas ase dei. Mati tu ekdum bhal ase dei. Eman sundor ase dei mati tu. Etu last tak dekhi ase. Tu boundary tu ifale bi dekhi ase sai. Enika kuri kena niche te ja ase. Etu niche, etu plantation la next te tu paddy field ase. Etu la niche te. Enika kuri kena ase. Plantation tu bhal para kuri kena ase dei. Bishi bhal lagise ami. Mati tu ekdum bhal ase. Ai. Tamul ghas khan tu 5 sal hoi jaise, lamba lamba hoi jaise sai. Etia tu 1 sal jaile duribole hoi jaise. Etu chandan la ghas. Dangor ase. Pahar la mati tu enika ase. Aro niche te tu enika phale para ahi kena enika pani kheti pabo down. Aro pani kheti tu ifale enika kuri kena boundary tu ifale para enika jai kena ifale para utu tate main ase. Ahibi ami khan pani la kheti dekhai dibo. Etu fencing boundary tu etu fencing khan dikhi ase etu. Etu opor enia kuri kena jai ase de. Aro efale tu enika etu laga side phale para etu pani kheti enika jai ase. Etu boundary khan bi fencing khan bi lagai kena ase. Pani kheti tu enika ase. Aro u phale etu pani kheti laga next te tu fishery ase. Etu side phale para enika dikhi ase de. Etu pani kheti laga kinar te tu pura tamul laga ghas lagai kena ase. nala bi ase, pani la kheti enika ase, aro enika kurikena side phale tu nala enika ja ase. Nala bi dangor enika ase, eku dikdar nai. Boundary tu enika thik thaka la side phale pra enika pani kheti enika ja ase. Mane uphale fencing lagai kena thaka tu dikhi ase, etu boundary enika ase. To kunba etu mati lobole ase koile tu bulk pra bika ase koi kena etu bi janai dia ase. Mati laga documents tu pura okay ase de, eku jamla nai. Sabi, etu mati tu total de 9 bighas ase. Per square feet pra dibole ase koise. To per square feet de 75 rupees ase. Aro apni khan direct malik logote negotiate kuribole paribo koi kena etu bi jana ase. Aro malik laga phone number description te hali dibo, direct malik logote contact kuribole paribo. Aro ami screen te bi apni khan malik laga phone number hali dibo, tate contact kuribole paribo koi kena etu bi jana ase.